Ma bi xêr, merheba, şarê ma, reyambazên, miletê ma, ma bi xêr, reyna zî ma bi xêr. Ez wazena ewro şima rê honcê kitabê xo yê didîn Eşqê Xoserî ra jo şîrê mi, namê xo Dayê Mi, ez eya şîr şima rê biwanê. Înşallah şima pê razî bên û pê qeyil bên. Namê şîr Dayê Mi. Dayê mi, şîrînê zonê mi, germinê ruhê mi, taqetê zoni û paştê mi, nefesê nefesê mi, ez hesret ey heskerdê tu ya dayê mi. Mayê mi, tu mi adir ra pawit, pê şitî xwu ya mi lit, tu çirayê zî ez niverdeya zit, tu xwu kerd qirbon semêd mi dayê, ez hesrêt ey heskerdê tu ya mayê mi. Dadîyê mi, helika tu virar şînî mi ra, dinya mi rê bîn şên, bîn rind, bîn germin, may mi. Mi xwu dîn azad, firaz û şa. Ez zê yo têr berz perrên, berz perrên û berz perrên dadîyê mi. Ez hesrêt ey heskerdê tu ya. Mayê mi, tu sê wirdê çimanê xwu ez pawitên. Ti zaf û zaf tirtirîyên, ricifîyeynî mi ser. Ti mi çay zî niverdênî bê weher. Tu ez sînên û kerdên xwu zer. Ez hesrêt ey heskerdê tu ya dayê. Roca kî ez tu ra kewta dûr, ez tim bermaya û nûraya dayê. Ez her ca de gêreya germinê însanan, la mi çi ca de zê germinê tu û zê germinê virarê tu yo ca nêdî dayê mi. Sê germinê tu, sê germinê rî tu, yo ca zî xwu rê germinê, caw germin nêdî dayê mi. Ax, dayê ma! Dayê ma hetan xwu şinasna, şar ini zonê ma fêkî ma di masna. Ma bîyê bilbilê zonê şarî dayê û ma bîyê lalê zonê tu, zonê xwu dayê mi. Ma bîyê lalê zonê xwu. Dayê, mi rê helal ki eya kedê xwu. O heskerdo ku tu da mi, ez pê ey heskerdê tu ya dayê, ewro ra tepîya zonê ma zazakî pawina. Sego mi verco zi pawitên, pawina. Ez zê macîr cîran, ez sozê macîr cîran dana tu dayê mi. Hetonê ki ez weş bî, nefes bigê, ez ew zono şîrin ku tu qise kerdênî, qal kerdênî, nûreynî, bermeynî, wiyeynî, keyf kerdênî, her çi kerdênî, ew zon bêro şinasneye dayê, ez xebtîna, ez gurîna dayê. Heqê xwu keda tu da, helal ki dayê. Hurmet kina dayê.